Bien-aimés frères et sœurs, le Seigneur nous accorde la grâce de commencer un nouveau jour sous sa protection. Avant que les inquiétudes ne prennent place, avant que les responsabilités ne nous appellent, remettons notre vie entre les mains de Dieu et cherchons la direction dans sa présence. Aujourd'hui, nous allons prier avec le puissant psaume 26, un psaume fort, sincère et essentiel pour ceux qui désirent commencer la journée avec une âme purifiée, des pas gardés et un cœur aligné avec la vérité du Seigneur. Ce psaume parle d'intégrité, de pureté, d'amour pour la maison de Dieu et de fermeté pour demeurer sur le bon chemin. Le psaume 26 nous rappelle que chaque matin peut être consacré au Seigneur. Avant de prendre des décisions, avant d'affronter des conversations, avant de partir au travail, aux études, aux engagements et aux responsabilités de la vie, nous pouvons demander à Dieu d'examiner nos voies, de purifier nos intentions et de conduire nos pas avec justice, miséricorde et bénédiction divine. Laissez dans les commentaires votre prénom et votre sujet de prière pour cette journée. Écrivez aussi le nom d'une personne que vous souhaitez présenter devant Dieu, afin que cette vie soit touchée par la miséricorde, la protection et les bénédictions du Seigneur. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous maintenant et restez avec nous chaque jour. Maintenant, respirez profondément et remettez cette journée entre les mains de Dieu. Seigneur, en cet instant, ma vie s'approche de ta maison avec soif de vie, de direction et de bénédiction. Ta présence vaut plus que toutes les distractions, plus que les invitations vides du monde, plus que toutes les voix qui tentent de prendre la place sacrée qui n'appartient qu'à toi. Le psaume 26, verset 8, dit « Seigneur, j'aime la demeure de ta maison. Ta gloire m'appelle à m'approcher davantage et mon âme reconnaît cet appel divin. C'est à ton autel, mon Père, que je trouve le repos pour commencer cette journée dans la paix, la force pour marcher avec foi et la lumière pour avancer avec dignité devant tes yeux. Père bien-aimé, garde vivant en moi ce désir de toi. Fais grandir cet amour dans mon cœur comme un feu pur, comme une flamme vivante, comme une faim de ta parole, de ta voix et de ton soin. Le monde offre la précipitation, des éclats passagers, des conversations vides et des chemins trop larges. Ta maison m'offre la véritable paix, une miséricorde abondante, un pardon sincère et une direction sûre. Mon cœur choisit le lieu où habite ta gloire. Mon âme choisit l'autel où la vie est restaurée. Ma volonté se courbe devant ta majesté et tout en moi désire demeurer près du Seigneur. Dieu de bonté, visite les profondeurs de ma vie, touche les endroits devenus secs à cause de la routine, des peurs, des déceptions et du poids des jours difficiles. Répands sur moi une soif nouvelle, intense et ardente, capable de vaincre la froideur, de briser la distraction et de me ramener encore au lieu secret de la prière. Que ma bouche trouve sa joie à te parler, que mes pensées trouvent le repos dans ta parole, que mes pas cherchent ton autel avant de chercher des réponses en dehors de ta volonté. Seigneur, place en moi une dévotion plus profonde envers ta présence. Une dévotion qui se lève tôt pour te chercher, qui traverse la fatigue, qui remet toute la vie entre tes mains, qui valorise chaque instant devant toi. Enseigne-moi à considérer ta maison comme un trésor, ta parole comme le pain de vie, ta miséricorde comme un refuge, ta voix comme une direction. Que ma vie porte les marques de ton toucher, que mes choix révèlent combien ta présence est devenue précieuse pour moi. Délivre mon cœur de la superficialité, purifie les désirs confus, apaise la précipitation, mets de l'ordre dans mes sentiments et dirige mon attention vers ce qui nourrit ma foi. Je veux aimer ton autel avec vérité, sans apparence, sans théâtre, sans belles paroles, cachant une âme éloignée. Je veux venir devant toi le cœur ouvert, avec une soif réelle, avec un besoin sincère de pardon, de guérison, de force et de renouveau. Ta maison est un lieu de vie pour moi. Ta présence est un remède pour mes blessures. Ta gloire est la lumière qui redonne des couleurs au jour où l'âme se fatigue. Allume en moi une passion sainte pour la prière.
Que ma chambre devienne un autel, que mon chemin devienne un lieu de conversation avec toi, que mes larmes trouvent un sens devant ton amour. Chaque jour, attire mon cœur plus près du Seigneur, fais respirer ma foi à nouveau, fais relever mon espérance avec courage. Ramène ma vie au centre de ta volonté, là où la bénédiction trouve sa place, où la victoire naît dans le silence, où la miséricorde m'enlace avant même que les paroles ne sortent de ma bouche. Ta présence est mon plus grand lieu de sécurité. Ton autel est l'endroit où mon âme se rend et reçoit de la force. Ta maison est le lieu où mon être intérieur apprend à se reposer sans perdre sa ferveur. Garde mes yeux des distractions qui volent mon temps. Garde mes oreilles des voix qui affaiblissent la foi. Garde mes pas des chemins qui me laissent vide. Conduis-moi près de toi avec douceur et autorité. Que chaque jour fasse naître en moi une soif plus pure, une recherche plus vivante, une consécration plus entière. Reçois l'amour qui naît dans mon cœur pour ta demeure. Reçois ma faim de ta gloire. Reçois mon désir de demeurer dans le lieu où ta voix guérit, où ta main soutient, où ton pardon relève et où ta lumière révèle le chemin. Que mon âme trouve sa joie en ta présence. Que ma foi fleurisse devant ton autel, que ta présence occupe la première place dans mes pensées, dans mes projets, dans mes décisions et dans les affections les plus profondes de mon cœur. Mon Dieu, fais de ma vie une maison préparée pour ta présence, un lieu pur où ta miséricorde peut reposer, un cœur ouvert où ta bénédiction agit avec puissance, vérité et paix devant tes yeux. Et devant toi, mon Dieu, mon âme demande une courage sincère pour rester debout. L'amour pour ton autel doit descendre jusque dans mes pas, atteindre mes choix, toucher mon attitude face aux jours lourds et façonner ma manière d'avancer. Ta maison m'attire, ta voix m'appelle, ta main me soutient. Maintenant, Père, transforme cette recherche en une vie solide, en une foi vivante, en un caractère intègre, en un cœur décidé à honorer ton nom, même lorsque les yeux pleurent et que les forces semblent manquer. Le psaume 26, verset 1 déclare « Je marche dans mon intégrité. » Mon Père, soutiens ma foi lorsque les nouvelles deviennent pesantes, lorsque la maison exige trop, lorsque le travail épuise, lorsque l'esprit tente de se fermer dans l'inquiétude. Enseigne-moi à vivre avec intégrité dans les petites décisions, dans les paroles prononcées loin du regard des autres, dans les choix faits en silence, dans les pensées que toi seul peux voir. Que la bénédiction de ta présence m'accompagne dans la rue, à la maison, dans le repos, autour de la table, dans les conversations et dans les portes qui s'ouvriront devant moi. Je veux porter ta lumière de manière authentique, sans apparence vide, sans religiosité froide, avec une vie véritable jaillissant du cœur. Dieu saint, visite mon courage avec puissance. Fais naître en moi une foi capable d'affronter cette journée avec dignité. Que mon cœur apprenne à chercher ta face avant de se courber sous la fatigue. Que ma bouche choisisse des paroles de vie. Que mes yeux se tournent vers tes promesses. Que mon âme reçoive le réconfort divin et continue d'avancer avec espérance. Le Seigneur connaît le poids des combats personnels, connaît l'usure des responsabilités, connaît la douleur de vouloir rester juste dans un monde rempli de raccourcis. Pourtant, ta grâce m'appelle à une victoire plus profonde. La victoire de demeurer fidèle, intègre, honnête et abandonné devant toi. Arrache de moi l'habitude de vivre à moitié. Que ma prière soit accompagnée d'attitudes sages. Que ma recherche prenne racine dans l'amour et porte le fruit de l'obéissance. Que ma présence devant ton autel produise la douceur dans mes réponses, la pureté dans mes intentions, la sagesse dans mes choix et la fermeté dans les moments difficiles. Donne-moi un esprit disposé, un cœur réchauffé par ta parole, une pensée protégée par ta paix. Que ton soin divin aligne mes émotions et guérisse l'usure accumulée. Je veux marcher avec intégrité sans perdre la tendresse, avec force sans perdre l'humilité, avec courage sans laisser la miséricorde se refroidir. Ta main peut reconstruire le courage broyé par les jours difficiles. Ton amour peut relever la foi fatiguée d'attendre. Ta voix peut redonner de la vigueur au cœur abattu. Répands sur moi une onction nouvelle pour persévérer. Que ta grâce me fasse continuer à chercher, prier, servir, pardonner, apprendre et avancer.
Que ma vie ait du poids de vérité devant le ciel. Que chacun de mes pas parle plus fort que mes promesses. Que ma conduite porte le parfum de ta maison. Que mes décisions révèlent une âme visitée par ta gloire. Père bien-aimé, affermis mon chemin dans ta justice. Que l'intégrité soit plus qu'une belle parole. Qu'elle devienne une pratique quotidienne, un choix concret, une décision prise devant tes yeux. Que ma foi grandisse avec des racines profondes, puisant dans ta bonté et fleurissant en attitudes qui honorent ton nom. Je demeure devant toi, soutenu par ta main, cherchant ta face, recevant ton renouveau et marchant vers la victoire qui naît de la communion avec toi. La foi reste debout, mais elle a besoin d'être lavée par ton pardon. Le chemin continue, mais il a besoin de recevoir un renouveau de tes mains. La fatigue accumulée, les paroles mal prononcées, les réactions dures, les désirs désordonnés et les marques laissées par les jours difficiles doivent passer par ta miséricorde. Lave-moi, Père, par ton soin saint, purifie ma vie de l'intérieur vers l'extérieur, avec tendresse, puissance et vérité. La parole du Seigneur dans le psaume 26, verset 6 déclare « Je lave mes mains dans l'innocence ». Seigneur, mes mains se lèvent vers toi pour demander la purification. Des mains qui ont travaillé, porté des fardeaux, tenté de résoudre des douleurs, essuyé des larmes, frappé à des portes fermées et porté des responsabilités. Maintenant, elles se présentent devant ton autel. Répands ton pardon sur tout ce qui a terni ma communion avec toi. Touche chaque geste, chaque attitude, chaque décision prise dans la chaleur de la précipitation. Ta miséricorde a la puissance d'enlever le poids de la culpabilité et de rendre la paix à l'âme blessée. Ta grâce atteint les endroits fatigués et ouvre un chemin vers un recommencement pur. Mon Père, lave aussi mes paroles, ôte la dureté qui a blessé, la réponse précipitée. Le ton qui a perdu sa douceur, le silence utilisé comme un mur, les paroles lancées sans sagesse. Mets sur mes lèvres un feu pur, une douceur ferme, une vérité conduite par ton esprit. Que ma bouche bénisse, console, demande pardon, remercie et adore avec sincérité. Je désire porter un langage guéri par ta gloire, sans poison caché, sans orgueil déguisé, sans impureté à la racine. Bénis chaque conversation de ma vie avec douceur, justice et direction divine. Dieu saint, lave aussi mes choix, purifie les portes que j'ai ouvertes par impulsion, les chemins que j'ai acceptés par manque affectif, les compagnies qui ont pris trop de place, les habitudes qui ont volé ma ferveur. Conduis mes pas près de ton autel, avec une force renouvelée. Je veux vivre d'une manière plus fidèle devant tes yeux, avec des attitudes dignes de ta bonté. Que ton pardon atteigne ma routine. Que ta lumière entre dans les décisions simples du quotidien. Que ta bénédiction m'enseigne à mieux choisir, à respirer avant d'agir, à chercher ta voie avant de suivre une autre direction. Père bien-aimé, répands une eau vive sur mon âme, lave l'usure des longues attentes, lave la poussière laissée par les déceptions, lave la honte qui tente encore d'emprisonner les souvenirs anciens, lave la culpabilité qui insiste pour peser au-delà de la mesure. Ta miséricorde me rejoint sans spectacle et me reconstruit dans un silence sacré. Ton amour divin purifie sans écraser, ta grâce corrige sans détruire. Devant toi, je trouve un pardon plein d'autorité, une guérison profonde et un renouveau capable de redonner de l'éclat à mes jours. Garde ma communion avec toi comme un trésor. Enseigne-moi à revenir à ton autel chaque jour, avec sincérité, avant que la poussière ne s'accumule sur mon âme. Que la prière soit un bain de vie, un repos, une flamme allumée et une véritable rencontre avec toi. Je veux présenter ma vie au Seigneur sans apparence préparée d'avance. Reçois mes faiblesses, mes fautes, mes regrets et ma soif de changement. Travaille en moi avec ta patience puissante. Façonne mes attitudes jusqu'à ce qu'elles portent le parfum de ta maison. Fais de ma marche une offrande pure devant ta gloire. Purifie aussi mes intentions. Aligne mes désirs avec ton amour. Guéris la précipitation de vouloir être vu, le besoin de prouver ma valeur, la recherche d'approbation en dehors de ta volonté.
Ta voix suffit pour donner identité, direction et repos. Que ma vie soit lavée de la vanité cachée et conduite vers une consécration plus simple, plus vraie, plus sainte. Mets en moi une faim de pureté, un goût pour l'obéissance, une joie à plaire à ton nom. Que la victoire désirée naisse d'abord dans le secret, là où ta main lave, guérit et fortifie. Mon Seigneur, renouvelle mes forces par le souffle de ton esprit. Après la purification vient la fraîcheur de ta vie. Après le pardon vient le courage de recommencer. Après l'abandon entre tes mains vient la bénédiction qui ouvre un chemin en moi. Que chaque marque laissée par le chemin soit touchée par ta paix. Ta gloire restaure sans bruit, relève sans précipitation et prépare une vie plus consacrée devant ton autel. Père, rapproche-moi de l'innocence qui naît d'un repentir sincère. Une innocence mûre, lavée par la grâce, enseignée par la douleur et gardée par ton amour. Que mes mains soient pures pour servir, bénir, partager, travailler avec honneur et toucher les vies avec amour. Que mes pas suivent la direction de ta lumière. Que mon âme demeure sensible à ton esprit. Répands sur moi le pardon, la pureté, la sagesse et la force. L'autel reçoit mon offrande, et ta miséricorde transforme cette offrande en renouveau, en victoire, en vie sainte, en bénédiction répandue sur tout ce que je suis devant toi. Seigneur, après avoir lavé mes mains devant ton autel, je te demande aussi de purifier mes chemins. La pureté reçue de ta miséricorde doit toucher les lieux où j'entre, les conversations dans lesquelles je demeure, les alliances que j'accepte et les liens que j'entretiens. Guide-moi par ta lumière pour choisir le ciel à chaque pas. Que ta voix me donne le courage de quitter les tables où la fausseté est servie comme nourriture, de m'éloigner des cercles où la méchanceté devient une habitude, de fermer les portes qui affaiblissent ma foi et diminuent mon amour pour ta gloire. Comme il est écrit dans le psaume 26, verset 4, « Je ne m'assieds pas avec les hommes faux. Mon Dieu, mets en moi le discernement. Enseigne-moi à reconnaître les paroles douces aux intentions amères, les compliments qui cachent la jalousie, les conseils qui éloignent de ta volonté, les rires remplis de poison et les invitations qui paraissent légères mais poussent l'âme loin de l'autel. Donne-moi un courage paisible pour m'éloigner sans rancune, sans orgueil, sans spectacle. Conduis ma vie avec sagesse, que mes fréquentations nourrissent la foi, éveillent la prière, rapprochent de ta parole et fortifient mon engagement envers toi. Père bien-aimé, garde mes oreilles des conversations qui salissent l'intérieur. Garde mes yeux des chemins qui promettent le plaisir et offrent le vide. Garde mes pieds des lieux où ton nom est traité sans respect, où le mensonge prend de la place, où l'impureté devient un jeu, où la cruauté se déguise en sincérité. Je veux marcher vers le ciel avec des pas purs. Je veux porter une vie cohérente devant toi. Je veux avoir le courage de perdre l'approbation humaine pour gagner la paix devant ton regard. Purifie aussi mes alliances. Montre-moi qui rapproche ma vie de la bénédiction et qui entraîne ma foi vers le bas. Révèle avec douceur et autorité les liens qui doivent être défaits, les conversations qui doivent prendre fin, les rencontres qui doivent perdre de leur force, les habitudes qui ont déjà volé trop de temps à ma recherche de toi. Donne-moi la maturité de mieux choisir. Que ta miséricorde guérisse le vide intérieur qui accepte n'importe quelle présence. Que ton amour divin remplisse les anciens manques et m'apprenne à marcher avec des personnes de vérité, de lumière, de prière et d'honneur. Dieu saint, fortifie ma décision de vivre séparé pour toi, séparé du mal, uni à ta bonté, séparé du mensonge, uni à ta vérité, séparé de la jalousie, uni à la gratitude, séparé de la vanité vide, uni à la gloire qui vient du Seigneur. Fais naître cette séparation sans dureté. Je veux être ferme avec douceur, sage avec humilité, courageux avec patience. Que mes choix révèlent une foi vivante, une vie touchée par ton pardon et un désir sincère de plaire à ton nom. Délivre-moi du besoin d'appartenir à des lieux où ta paix disparaît. Ton acceptation vaut plus que n'importe quelle invitation. Ta bénédiction vaut plus que n'importe quel cercle. Ton soin vaut plus que n'importe quel applaudissement. Enseigne-moi à rester entier même lorsqu'il faut marcher avec moins de personnes autour de moi.
que la solitude de certains renoncements devienne une intimité avec toi, que le silence laissé par certains départs soit rempli par ta voix. Que chaque éloignement nécessaire ouvre un espace pour des amitiés saines, des conseils purs et une véritable communion. Seigneur, donne-moi la force de ne pas négocier mes valeurs par peur de déplaire aux autres. Mets sur mes lèvres des réponses sages. Mets dans mes pas une direction sûre. Mets dans mes attitudes la beauté de ta justice. Que ma manière de vivre parle de ta lumière sans arrogance, sans froideur, sans condamnation. Je veux être un signe de ta miséricorde, mais aussi un enfant gardé par ta sainteté. Je veux aimer avec vérité, pardonner avec liberté et choisir avec courage les environnements qui aident ma foi à fleurir. Ferme les accès du mensonge et ouvre des portes de communion. Éloigne de moi les mauvais conseils, les influences déguisées, les amitiés intéressées, les compagnies qui s'approchent pour épuiser mes forces, les paroles qui sèment le doute et les relations qui éteignent la ferveur. Place autour de moi des personnes de prière, des cœurs sincères, des voix de paix, des mains prêtes à bénir, des présences qui apportent vie, foi et direction divine. Que ma maison, ma routine, mon travail, mes rencontres et mes choix soient touchés par ta lumière. Seigneur, après m'avoir conduit loin du mensonge et purifié mes chemins devant ton autel, affermis mes pas dans tes écritures. Que ta parole soit un sol sûr, une lampe allumée et une nourriture vivante pour ma marche. Garde ma vie dans la vérité qui sort de ta bouche. Conduis chacun de mes pas par l'enseignement qui soutient, corrige, console et fortifie. Je veux demeurer dans la direction du Seigneur, guidé par des promesses éternelles, couvert par la miséricorde et entouré des bénédictions divines qui naissent de ton amour. Le psaume 26, verset 12, nous montre « Mon pied est ferme dans la droiture ». Mon Dieu, place mes pieds sur ce terrain préparé par toi, un lieu de sécurité, de repos et de direction. Un sol où la foi respire mieux, où l'âme trouve un refuge, où la vie cesse d'avancer au rythme de la peur pour être conduite par ta lumière. Affermis-moi dans tes promesses, dans les paroles qui traversent le temps et demeurent vivantes. Ta voix soutient plus que toutes les garanties humaines. Ta bonté relève plus que toutes les forces personnelles. Ta gloire éclaire davantage que toutes les réponses précipitées. Que tes écritures soient l'endroit où je reviens chaque jour. Que chaque parole venant de toi mette de l'ordre en moi, guérisse les anciennes fatigues et renouvelle ma volonté d'avancer. Lorsque le chemin devient lourd, que ta promesse soit mon soutien. Lorsque l'attente se prolonge, que ta miséricorde soit mon refuge. Lorsque la route exige du courage, que ta main me donne la force. Lorsque la victoire arrive, que ma vie demeure près de ton autel, avec une gratitude sincère et une soif constante de ta présence. Garde mes pas sur le chemin de la bénédiction, que mes décisions soient touchées par la sagesse du ciel, que ma maison reçoive la paix, que ma famille reçoive la protection, que mon travail reçoive la direction et que mes jours reçoivent la lumière de ta faveur. Répands des bénédictions divines sur tout ce qui a été placé devant toi dans la prière. Bénis les bonnes portes, les bonnes rencontres, les bonnes réponses et les délivrances préparées par ton amour. Que ta volonté conduise toutes choses avec puissance, beauté et justice. Fais de ton refuge mon lieu de repos. Dans ton soin, je trouve la force de continuer. Dans ta parole, je trouve la direction pour choisir. Dans ta miséricorde, je trouve le pardon pour recommencer. Dans ta gloire, je trouve la vie pour persévérer. Que le bruit du monde perde sa force devant ta voix. Que ma marche soit protégée par tout ce que le Seigneur a déjà déclaré. Que mes racines plongent profondément dans les promesses divines et trouvent leur soutien dans ton amour éternel. Dieu saint, affermis mes pieds dans les vérités qui relèvent, des vérités qui nourrissent la foi, purifient les désirs, fortifient l'espérance et renouvellent la joie de te chercher. Que ta parole soit plus forte que la précipitation, plus élevée que la peur, plus douce que tous les réconforts passagers. Enseigne-moi à me reposer dans tes promesses sans abandonner la prière. Enseigne-moi à attendre dans ton amour avec dignité. Enseigne-moi à marcher dans la paix, même lorsque la réponse est encore en préparation entre tes mains.
Seigneur, couvre ma vie de bénédictions divines, des bénédictions qui protègent l'entrée et la sortie, des bénédictions qui atteignent la table, le repos, les projets et les besoins de chaque jour, des bénédictions qui guérissent, fortifient, relèvent et ouvrent des chemins selon ta volonté. Que ta main soit sur tout ce qui a besoin d'être restauré, que ta lumière atteigne tout ce qui a besoin de direction, que ta paix visite tout ce qui a besoin d'être apaisé, que ta puissance conduise chaque étape avec sagesse et tendresse. Mon Dieu, que ma vie soit trouvée sur ce terrain droit, sur la vérité du Seigneur, sur la promesse qui ne vieillit jamais, sur le refuge qui protège sans faillir, sur les bénédictions divines qui descendent de tes mains. Que mes pas portent la paix, que ma voix porte la gratitude, que mes attitudes portent la pureté et que ma marche révèle une foi soutenue par ta gloire. Je demeure devant toi, affermi dans ce qui est écrit, gardé par ton amour, guidé par ta lumière et fortifié par la victoire qui vient de ton trône. Je dépose dans cette prière les petites semences de ma vie, ce qui est né simplement, discrètement, presque invisible aux yeux des hommes, mais précieux devant ton regard. Reçois mes petits commencements, mes idées encore fragiles, mes premiers pas, mes dons en développement, mes portes récemment ouvertes, et tout ce qui grandit encore en silence sous ta bénédiction. Ta main s'est transformée de petites graines en récoltes abondantes. Ta grâce sait faire naître la vie là où la terre semblait ordinaire. Ta puissance divine sait multiplier ce que je remets entre tes mains avec foi. Mon Dieu, bénis chaque semence semée avec sincérité. Bénis le travail accompli avec honnêteté, la parole prononcée avec bonté, le geste simple de bienveillance, la petite offrande, l'effort quotidien, la discipline cachée, le bon choix, le recommencement humble. Que rien de ce qui t'est offert ne se perde. Que tout passe entre tes mains et reçoive croissance, beauté, direction et fruits. Là où j'ai placé de la dévotion, répands ta faveur. Là où j'ai semé avec d'anciennes larmes, fais naître une joie nouvelle. Là où j'ai commencé avec peu de ressources, manifeste ta créativité sainte et ouvre de beaux chemins. Enseigne-moi à valoriser les commencements. Beaucoup de bénédictions arrivent d'abord sous forme de semences. Beaucoup de victoires commencent discrètement, presque sans bruit, à l'intérieur d'une décision simple prise devant le Seigneur. Donne-moi des yeux spirituels pour voir la vie dans les premières pousses, de la gratitude pour les premiers signes et une patience joyeuse pour accompagner chaque étape. Que ma bouche remercie avant même que la récolte apparaisse pleinement. Que mon âme célèbre la jeune pousse, le soin, la pluie, le soleil, l'attente et la main divine travaillant avec perfection. Souffle la vie sur mes projets, touche mes responsabilités avec grâce, visite mes plans avec sagesse. Bénis mes capacités et développe ce que tu as placé en moi. Que mes talents fleurissent pour servir, construire, éclairer et produire de bons fruits. Que chaque don reçoive une direction venue du ciel. Que chaque opportunité arrive couverte de ta paix. Que chaque porte ouverte porte ta signature. Je désire grandir d'une manière saine, pure et belle, avec des racines profondes dans ta volonté et des fruits capables de glorifier ton nom. Dieu d'abondance, multiplie le bien qui arrive entre mes mains, multiplie la sagesse pour administrer, la joie pour partager, la créativité pour bâtir, la volonté d'apprendre et la gratitude pour reconnaître ta bonté dans chaque détail. Père, transforme les semences de paix en atmosphère plus légère. Transforme les semences de pardon en relations plus guéries. Transforme les semences de courage en décisions plus mûres. Et les semences de générosité en fruits de joie. Transforme les semences de foi en témoignages vivants de ta gloire. Que chaque petite attitude guidée par ton esprit porte une force d'avenir. Que le bien semé aujourd'hui mûrisse en bénédiction visible, en bonne porte, en fruits doux et en victoire construite par ta main. Garde-moi de la précipitation qui méprise les petites choses. Le ciel travaille aussi dans les détails. Ta grandeur peut habiter des débuts simples. De courtes conversations, des opportunités discrètes, des tâches ordinaires accomplies avec dévouement. Enseigne-moi à prendre soin de ce qui est en train de naître.
Enseigne-moi à arroser par la prière, à protéger avec sagesse, à attendre avec confiance et à célébrer avec joie. Que ma vie reçoive le rythme de ta grâce, grandissant sans perdre sa pureté, prospérant sans perdre son humilité, fleurissant sans quitter ta direction. Mon Dieu, place ta lumière sur les semences qui semblent encore enfouies. Que ta pluie vienne au moment parfait, que ta bénédiction réchauffe la terre, que ta parole nourrisse la racine, que ta faveur ouvre un espace pour la croissance. Ce qui est né petit entre mes mains peut devenir grand sur ton autel. Ce qui a commencé sans éclat peut devenir une réponse évidente. Ce qui paraissait simple peut porter un dessein saint, la provision, la guérison, la joie et la transformation. Fais fleurir ma vie avec la beauté de ta volonté, que les fruits soient bons, purs et abondants, que mes réussites portent le parfum de la gratitude, que mes victoires apportent la paix, que mes bénédictions me rapprochent encore davantage de toi, que tout ce qui grandit porte ta marque, ta douceur, ta justice et ta gloire. Reçois chaque semence déposée dans cette prière et conduis sa croissance avec puissance divine, faisant naître une saison nouvelle, joyeuse, fertile et remplie de ta bonté devant mes yeux. Seigneur mon Dieu, je te consacre la bénédiction qu'est cette journée. Reçois chaque heure, chaque rencontre, chaque décision, chaque parole et chaque pas, que tout commence sous ta lumière et continue conduit par ta main. Ce jour vient comme un cadeau du ciel, comme une opportunité sainte, comme une page ouverte devant ta miséricorde. Répands des bénédictions divines sur ma vie durant cette journée. Bénis mon travail, mes projets et mes responsabilités. Que ta paix entre avant moi dans chaque lieu, que ta sagesse guide mes choix, que ta gloire éclaire mes yeux pour reconnaître le bien, accueillir ton soin et vivre avec gratitude. Seigneur, transforme cette journée en une terre fertile. Que de petites semences de foi, de bonté, de patience, de courage et de joie grandissent sous ta faveur. Que mes mains soient utilisées pour construire, aider, servir et bénir. Que ma voix porte la vie. Que mes attitudes révèlent une âme gardée par ton amour. Je remets cette journée entre tes mains, mon Père. Tout ce qui viendra passe d'abord entre tes mains. Tout ce qui sera ouvert reçoit ta direction. Tout ce qui sera décidé reçoit ta sagesse. Tout ce qui sera vécu reçoit ta présence. Que cette journée soit marquée par la paix, la victoire, la miséricorde, la protection, la beauté et le dessein du Seigneur. Le psaume 26 porte un message puissant pour ceux qui désirent vivre près de Dieu dans la vérité. Il parle d'une vie examinée par le Seigneur, de pas choisi avec soin, de mains lavées devant l'autel, d'un éloignement du mensonge et d'un amour profond pour la maison de Dieu. Ce psaume révèle une foi sans apparence vide. Il montre une âme qui désire être vue par le ciel avec sincérité, sans masque, sans beau discours cachant des attitudes fausses. Le psaume 26, verset 8 déclare « J'aime la demeure de ta maison ». Cette phrase révèle le centre de toute vie spirituelle saine. Celui qui aime la maison de Dieu aime le lieu où la gloire se manifeste, où la parole corrige, où la miséricorde relève, où le pardon purifie et où l'âme fatiguée reçoit une direction. Aimer la demeure du Seigneur va bien au-delà du fait d'entrer dans un temple. C'est porter dans sa vie un désir saint pour tout ce qui vient de Dieu. C'est choisir la lumière lorsque beaucoup préfèrent les éclats faciles. C'est valoriser la bénédiction du ciel au-dessus des applaudissements de la terre. Le psaume 26 enseigne que la présence de Dieu façonne le caractère. Une personne peut chanter, écouter des messages, répéter des paroles de foi et pourtant vivre loin de la vérité. David parle d'intégrité, de pureté, de justice, de séparation du mensonge et de fermeté devant le Seigneur. Il montre que l'autel ne s'accorde pas avec une vie divisée. La véritable recherche de Dieu touche les choix, les paroles, les lieux fréquentés, les amitiés entretenues et la manière de gérer les petites décisions du quotidien. Il y a une très grande beauté dans ce psaume. David demande à être examiné par Dieu. Il ouvre sa vie devant le regard divin. Ce type de prière demande du courage. Beaucoup désirent des bénédictions, des portes ouvertes, des victoires et des réponses rapides.
mais peu permettent à Dieu de toucher leurs intentions, leurs habitudes cachées et leurs mauvais chemins. Le psaume 26 appelle à une foi plus pure, plus mûre et plus entière. Dieu désire bénir, mais il désire aussi purifier. Il veut relever, mais aussi aligner. Il veut répandre sa faveur, mais il veut aussi préparer un vase capable de porter cette faveur avec humilité. Le message de ce psaume parle aussi des environnements qui nous entourent. David rejette le mensonge, la méchanceté et les alliances qui contaminent. Cela reste essentiel aujourd'hui. La vie spirituelle fleurit mieux dans les lieux où la vérité est honorée. Certaines conversations épuisent la foi, certaines compagnies refroidissent la recherche de Dieu. Certaines invitations paraissent légères, mais elles volent peu à peu la fin de la parole, la joie de la prière et la sensibilité pour entendre Dieu. Celui qui désire le ciel doit choisir avec plus de sagesse les lieux où il demeure. Le Seigneur donne la sagesse de partir en paix, sans rancune, sans orgueil et sans bruit inutile. La pureté mentionnée dans le psaume 26 apporte aussi un message de renouveau. La pureté n'est pas une perfection froide. La pureté est un retour sincère. C'est permettre à Dieu de laver les mains, les paroles, les choix, les désirs et les pas. C'est venir devant l'autel avec vérité en reconnaissant le besoin de la grâce. La miséricorde du Seigneur n'humilie pas celui qui se repent. Elle restaure, elle reconstruit, elle redonne de la beauté à ce qui a été abîmé par l'erreur, l'usure et la précipitation. Le pardon divin apporte une force nouvelle pour continuer. Ce psaume enseigne aussi qu'aimer la présence de Dieu apporte la stabilité. David termine en parlant d'un pied ferme sur un terrain plat. C'est une image puissante. Le terrain plat représente une direction sûre, une vie soutenue et un chemin éclairé par le Seigneur. Celui qui demeure en Dieu apprend à marcher avec plus de paix. Les décisions deviennent plus claires. Les renoncements prennent du sens. La recherche de Dieu cesse d'être une obligation pour devenir une source de vie. La foi cesse d'être seulement une parole et devient une manière de vivre. Le psaume 26 vous appelle à une belle vie devant Dieu, belle par la vérité, belle par la pureté, belle par le courage de s'éloigner de ce qui affaiblit, belle par la dévotion à l'autel, belle par la décision de demeurer sur les promesses divines. Le Seigneur honore ceux qui choisissent de vivre avec intégrité. Il fortifie ceux qui recherchent la pureté. Il soutient ceux qui aiment sa maison. Il couvre de miséricorde ceux qui se présentent devant lui avec sincérité. Le grand message de ce psaume est celui-ci. Dieu désire une vie entière et une vie entière en Dieu devient une vie bénie. La gloire du Seigneur repose sur ceux qui recherchent la vérité. La bénédiction divine accompagne ceux qui choisissent des chemins purs. La victoire naît chez ceux qui permettent à l'autel de façonner leur marche. La présence de Dieu transforme l'intérieur, remet de l'ordre dans les pas, guérit les blessures, réveille la joie et prépare une nouvelle saison. Aujourd'hui, le psaume 26 vous invite à aimer plus profondément le lieu où Dieu habite. La maison du Seigneur commence à l'autel, mais elle s'étend aussi à la vie quotidienne, lorsque la parole trouve sa place, lorsque la prière prend de la valeur, lorsque la miséricorde devient un refuge, et lorsque la gloire divine commence à guider chaque choix. Une personne touchée par ce message apprend à vivre avec plus de vérité, plus de paix, plus de force et plus de beauté spirituelle. Que ce moment de méditation réveille une soif sainte pour une vie pure devant Dieu. Que chaque pas reçoive une direction. Que chaque choix soit couvert par la sagesse du ciel. Que chaque renoncement ouvre un espace pour de plus grandes bénédictions. Que chaque semence de foi fleurisse en bons fruits. Le psaume 26 rappelle que la présence du Seigneur est un trésor, que la pureté est un chemin, que l'intégrité est une protection, et que la gloire de Dieu est la destination de ceux qui décident de demeurer près de l'autel. Avant de terminer, écrivez dans les commentaires votre prénom et votre sujet de prière. Écrivez avec foi ce que vous désirez remettre entre les mains de Dieu aujourd'hui, qu'il s'agisse d'une bénédiction, d'une réponse, d'une guérison, d'une porte ouverte, d'une restauration familiale, d'une protection ou d'une direction divine.
Laissez également le prénom d'une personne qui a besoin d'être touchée par l'amour du Seigneur. Votre intercession peut être la semence d'une grande victoire dans la vie de quelqu'un. Si cette prière a parlé à votre cœur, laissez un j'aime comme signe de foi et de gratitude envers Dieu. Partagez cette vidéo avec une personne qui a besoin de recevoir aujourd'hui de la force, de l'espérance et une parole de direction. Que cette prière atteigne davantage de vie, entre dans davantage de foyers et devienne un instrument de bénédiction, de paix et de renouveau pour ceux qui ont besoin de sentir de près le soin divin. Abonnez-vous à la chaîne et restez avec nous dans la prière chaque jour, en recherchant la présence de Dieu, en fortifiant la foi et en marchant sous la miséricorde, la protection et les bénédictions du Seigneur.